Ma yella ur d-banent ara fell-aneɣ licarat n lehlak, ɛni xas akken nezmer ad nili nehlek lehlakat-agi yettenṭaḍen s tuzuft? Izmer ur tettamnem ara akk acu ara d-iniɣ. Le VPH, le virus du papillome humain, izmer ad iqqim yeffer di lǧetta azal n 10 neɣ 12 n yiseggasen. La chlamydia, 85% n tlawin akked 40% n yergazen i t-ihelken yernu ur d-ittban ara fell-asen. L'herpès génital, 90% i t-ihelken yernu ur d-iban ara fell-asen. Le sida izmer ad yeqqim yeffer di lǧetta n umdan azal n 10 neɣ 15 n sna. Yerna xas akkenni izmer ad t-tessenṭḍeḍ i wiyaḍ. Ɛni yezmer yiwen ad yaḍen lehlak ineṭṭḍen s tuzuft mebla ma banent-d deg-s licarat n lehlak-nni? Ma yella-d wayagi, amek ara ẓreɣ belli aḥbib-iw neɣ taḥbibt-iw yenṭeḍ-it-id waṭṭan-agi? 75% n wid ihelken la chlamydia ur d-ttbanent ara fell-asen licarat-ines. 90% n wid ihelken daɣen l'herpès akked lvirus n VPH, kif kif daɣen. Yerna rrbeɛ n yimdanen i ihelken le VIH ur d-ttbanent ara fell-asen licarat. Yerna amdan i ihelken yezmer ur d-yettarra ara s lexber akk belli yehlek, yerna yezmer ad issenṭeḍ i wiyaḍ. Ɣef wayagi, ma yella teṭṭseḍ akked walbeɛḍ, ruḥ ad txedmeḍ les analyses. Neɣ ma tettxemmimeḍ ad teṭṭseḍ akked walbeɛḍ, ruḥet di sin yid-wen i wakken ad txedmem les analyses. Yerna terǧum alamma rran-awen-d les résultats. Ma yella yiwen deg-wen yugi, ad k-nhuɣ rwel. Aṭas n yimdanen i yettelɛaben s tudert-nsen am akken d les cartes crédit i sexdamen. Lɛeb tura, ma d lexlaṣ umbeɛd. Smeḥset mliḥ, ad txellṣem. Rewlet i lɛar. Win ixeddmen lɛar, d lǧetta-s i iḍur. Wagi d ccɣel n leḥmala sɣur Sidi Ṛebbi. Dagi Ṛebbi yeqqar-ak-d ḥemmleɣ-k aṭas. Ɣef wayagi bɣiɣ ad ḥarbeɣ fell-ak yernu ad k-d-nubeɣ. Dɣa i k-d-fkeɣ tagnit i wakken ad testumneḍ s tuzzuft s wudem ifazen mliḥ. Acuɣer ara tqemreḍ tarwiḥt-ik deg iseggasen uqbel zzwaǧ? Dɣa ad tesruḥeḍ iseggasen i izemren ad ilin fazen aṭas akked ucrik n tudert-ik. Yernu aṭas n yimdanen i yesruḥen akk ayagi di temẓi-nsen. Ɣef wayagi, nekni neḥwaǧ imawlan-nneɣ. Neḥwaǧ ad ilin di tudert-nneɣ lɛibad meqqren i ɣ-iḥemmlen. Meɛna tella yiwet lḥaǧa, ilaq ad tḥerceḍ, u ad sen-tesmeḥseḍ d acu i k-d-qqaren. Tiktiwin ur nṣeḥḥa ara i sɛan ilemẓiyen ɣef tuzzuft akked ssuma ara d-xellṣen ma yella kecmen deg wassaɣen n tuzzuft berra n zzwaǧ. Ayagi itekk-d s waṭas s ttawil n tiliẓri akked l'internet. Axaṭer akken kan ad ceɛlen tiliẓri neɣ l'internet, lumuṛ-agi-nni akk ttezzin-asen-d sya u sya. Ad ttwalin isaruyen, ad ttwalin tuɣac. Deg wayagi akk ttwalin ilemẓiyen i ten-icuban xeddmen tuzzuft akkenni. Yerna werǧin ad walin yiwen seg-sen yeṭṭef-d lehlak ittenṭaḍen s tuzzuft. Ɣef wayagi daymen qqareɣ-d ma yella yiwet tehlek l'herpès génital, neɣ lsida, neɣ le-VPH, neɣ la chlamydia, lukan akken kan ara tehlek annect-nni ad d-iban ɣef wudem-is, tili akka ur nseɛɛu ara ugur akked lehlakat ittenṭaḍen s tuzzuft, imi inelmaden ad d-wehhin akk ar ɣur-s ad s-inin aya tesɛa lehlak-nni. Meɛna amur ameqqran n lehlakat-agi ur sɛin ara licarat i d-ittbanen akkagi di lǧetta. Dɣa akkagi ilemẓiyen ttɣilin ma yella ulac acu d-ibanen fell-asen, ṣafi ur hliken ara. Dɣa mi ara d-qqareɣ ayagi zdat-sen, llan wid i d-ittruḥun ar ɣur-i i d-inin, awah, ilaq ad d-truḥeḍ ar ɣur-neɣ s aɣerbaz i wakken ad ɣ-d-thedreḍ, axaṭer nesɛa tmanya teḥdayin i irefden s tadist. Meɛna werǧin nwala albeɛḍ ɣer-neɣ yesɛa lehlak-agi yettenṭaḍen s tuzzuft. Qqareɣ-asen, d tidet? Lḥaǧa tamezwarut, ulac deg-sen win i ixemmen les analyses. Yerna xas xedmen ur wen-d-qqaren ara. Ɛni ad d-refden ifassen-nsen akkagi di la cantine u wen-d-inin, iḍelli nruḥ ar ṭṭbib. Yerna yufa-d nesɛa l'herpès génital. Neɣ ad t-id-berrḥen akkenni di la haut-parleur i wakken inelmaden akk ad ẓren. Ad d-inin, atan inelmaden-agi sɛan akk lehlak ittenṭaḍen s tuzzuft yerna yenṭeḍ-iten-id di ssmana iɛeddan. Ɣef wayagi, d arfad s tadist akk i ttagaden akter, axaṭer d annect-nni i d-yettbanen akter.